Í kvöld á stöðu 2. Til hvers sendiráð í Moskvu? Ég er ekki að hafa því í þættinum, sko, en það gengur á ýmsu í samskiptu stjórnvöld. Sindri Sindrason heimsækir Albert Jónsson, sendiherra Íslands í Moskvu. Hann býr þessu ótrúlega fallega húsi hérna fyrir aftan mig, ásamt eiginkonu sinni. Við fáum að heyra sögur fólks sem hefur nýtt sér þjónustu sendiráðsins á einn eða annan hátt. Sendiráðið hefur verið ómetanlegt og utanríkisþjónustan í þessari vinnu. Það hétið þér hjá mér. Sendiráð Íslands, fyrsti þáttur, í kvöld klukkan 20:10. Stöð 2, margfalt skemmtilegri í 30 ár. Langtíma samband við viðskiptavinni, gagnkvæmt traust og samvinna leggja grunninn að arðbærum árangri. Virðing.